Vwasi enn video, enn ilistrasion modern satanic system, up to date an lan 2021. Kouma satanic system pe opere azordi, afin ki personn pa deceive zot. Dayer, Satan, the great deceiver, li pe deceive lemond antie, afin ki personn pa vini dir zot, tir zot dan satanic system e remet zot dan satanic system san ki zot rann zot mem kont. Laplipar dimoun, zot pe rod fer zefor, zot ena enn sertenn sinserite, me inkonsiaman, zot pe tir dimoun dan satanic system, zot pe remet dimoun dan le satanic system. Donk, se pou sa ki mo pe fer enn video pou ki, anfin, tou bann ki pe resers laverite, mem zot minorite de minorite, li enn devwar lor mwa pou pas lemesaz klerman, pou expoz lemesaz klerman, afin ki Die le Tout-Puissant swa temwin, afin ki Die le Tout-Puissant. Larezon pou mwa, poukwa mo pe fer tou sa, se pou mo rapros mwa pli pre avek Die. Si ena dimoun zot pa dakor avek Die, sa, zot lib pou fer leswa. Me mwa, antan ki enn preacher, humanity preacher, enn krwayan ferm an Die le Tout-Puissant, e larezon mem, alor ki mazorite dimoun, zot pe swiv satanic system, larezon mem, se pou ki mo rapros mwa avek Die e mo fer travay ki bizin fer selon lalimit de mo kapasite. Si ena bann dimoun zot pe trouve zot kapav fer pli meyer travay ki sa, zot lib pou al delavan, zot fer bann pli meyer travay, me mwa, mo pe fer mo zefor dan limit de mo konpreansion, dan limit de mo bann resours. Donk, mo pe prezant zot an tout klarte modern satanic system. Dan modern satanic system, lao nou ena Satan. Li mem the great deceiver ki li pe kontrole, li pe administre, li pe regne. Dayer, li finn gagn dele pou asiz, pou met so tronn lor semin drwat pou li asize. E laplipar dimoun, mazorite dimoun, li finn dir pou dan legarman pou swiv li. E Die le Tout-Puissant finn donn li dele ziska lafin ditan. Me selman, kot Die mem, le Tout-Puissant, finn dir ki li pa pou kapav tous so bann vre serviter. Donk, lao nou ena Satan. Ki premie outi ki Satan servi dan so administrasion? Zot kone nou roupi, enn deviz. Roupi, so abreviasion, li koumanse par R, so abreviasion RS. Parey ero, zot trouve li enn E, apre ena de bar. Parey pou yuan, zot trouve li enn Y, apre ena de bar. Ensi ki boukou bann deviz, li koumsa. Me pou dolar, zot trouve, olie ki dolar, li enn D, apre zot bar li, zot finn met enn S, zot bar li. S kom Satan. E zot trouve, dolar, azordi, se samem backup de tou bann lezot deviz. Tou bann deviz zot backup, e se samem world leading currency. World leading currency, se dolar. Ki problem ena avek fiat currency? Ki problem ena avek fiat currency? Kan zot pou etidie dan Labib, ki li swa dan Koran, zot pou trouve ki avan, dimoun ti pe servi vre pies lor, vre pies larzan kom vre mone. Vre arzan, so nom arzan, arzan. Answit, enn moman dan listwar, zot kapav al verifie si zot bizin bann linformasion, nou kapav elabor lor la, listwar, me li pou pran nou plis letan. Kot bannla, o debi, zot ti pran bann pies lor, pies larzan, zot ti issue bann papie pou sertifie konbien pies lor, konbien pies larzan zot ena. Answit, zot al trouve ki zot kapav inprim papie anplis. Dimoun pa pe poz kestion, donk zot inprim bann papie anplis. Me la, zot ti ankor pe back up sa bann papie la avek pies lor, pies larzan. Me, tou dernieman, bannla finn trouve ki pa bizin pies lor, pies larzan. Zot issue, print money out of thin air. Zot print papie, e azordi, zot pe back up tou bann lezot deviz avek dolar. Se pou sa ki premie outi ki bann sistem Satan servi, se dolar, e answit, so deziem outi ki li servi, se bann lezot deviz. Se bann lezot deviz. Satan, se enn gran deceiver, li finn fer zot krwar ki dolar, paper money, touletan pou amenn dibien pou zot, touletan zot pou prospere, zot pou la pou touletan. Alor ki kan zot pou al verifie dan listwar, tou bann lanpir, tou bann sivilizasion ki finn servi deviz, zot finn kolaps, ki li swa lanpir Romin, lanpir Babilonn, lanpir Grek. Tou finn kolaps deki zot finn adapte bann fiat currency. Deki zot finn kit vre mone, vre arzan pou al ver fiat currency, zot trouve zot sivilizasion finn efondre. Se pou sa ki sak fwa mo pe dir, to ou tar, sivilizasion pou efondre. It's a matter of time. Zis konbien letan reste pou li efondre. Mintnan, Satan, li pe fer bann riz pou akseler downfall la. Kouma mo finn dir, li finn kouyonn zot avek enn desepsion dolar e answit par deryer bann lezot fiat currency, bann lezot deviz, li finn kouyonn zot. Answit la, li pou amenn zot ver lefondreman, kolaps, amenn zot ver Armagedon. E toutswit apre bann fiat currency, Satan so outi se bann money masters. Kouma toultan mo finn dir, bann elite one, se bann money masters, bann ki inprim sa bann kas la. Bann lafami ki zot kone, zot konn tre bien, bann Rothschild, Rockefeller, Muller, Morgan, sa bann fami la tou bien kone. Nou konn tou bann lafami la, bann lafami, bann money masters, bann ki inprim bann kas. Answit, zot pou gagn bann Federal Reserve, bann Central Fiat Banking System. Bann Federal Reserve, bann Central Fiat Banking System, answit, bann la, dan sistem hierarchy, Satan so hierarchy, se bann la ki lao. Answit, toutswit, vinn NASA. NASA, kan zot pou trouve fason ki inn ekrir NASA, li Na avek enn ti sinbol dan milie, kan sinbol la, kan zot pou get bien, li reprezant T, za. Me kan zot inverse, li vinn Satan. Kifer NASA? Parski azordi, se NASA, inkonsiaman, zot pe kontrol tou dimoun, tou dimoun, tou relizion ki ena dan lemond. NASA ki pe kontrole. Azordi, NASA finn amenn enn bann, ki zot prezant devan zot enn konsepsion, enn relizion, tou dimoun pe krwar ladan e krwar fermeman ladan. Tou bann relizion pe krwar fermeman ladan. Azordi, bann la pe dir lemond enn boul, enn boul lemond. Ou kone kan ou pe tap planet Earth, ou pe kone sa bann foto ki ou pe gagne pou planet Earth la, se bann foto Photoshop sa. Sa dimoun ki finn fer sa dan NASA, fer bann Photoshop la, li vinn dir ou ki li finn fer sa dan Photoshop. It has to be. It has to be. Bizin fer li lor Photoshop. Pena otre swa. Zot pena, pa tir foto sa. Toultan ou pe panse se enn foto ki bann la inn tire, enn foto boul lemond. Pena okenn foto boul lemond. Aster, ki pli tris ankor, kan ou get dan Labib, kan ou get dan Labib, mo pou amenn 100 verse ki pe prouve lemond pa enn boul. Dan Koran, mo pou amenn 50 verse, mo pou prouve ki lemond pa enn boul. Me selman, ou trouve, tou bann relizion azordi pe dir lemond enn boul. Parski dan hierarchy, mo pou explik zot hierarchy la, kouma li vini, kouma NASA pe kontrol. NASA li lao, toutswit apre bann la vinn NASA, parski NASA, relizion NASA ki finn prevalwar dan lemond azordi. NASA, kouma mo finn dir zot, kan zot inverse, li vinn Satan. Answit, zot pou gagn bann secret organisation. Se la ki bann secret organisation vini, kom franmason, kom Illuminati, tou sa, se bann secret organisation vinn la ki zot sitie. Me NASA, Federal Reserve, lao nou monte, nou gagn bann money masters, answit nou gagn bann fiat currency, answit nou gagn dolar, ankor Satan direk. La nou ariv lor bann secret organisation. Anba bann secret organisation, nou pou gagn control media. Tou bann media ki zot pe kontrole, bann control media. Mem bann social media, Facebook, YouTube, Google, tousala kontrole par bann mem lorganizasion. Bann la ki kontrol lemond, kan bann la pe dir, kan NASA pe dir lemond enn boul, ou pou trouve, kan ou rant lor YouTube, kan ou rant lor Google, ou pou gagn zis lemond enn boul. Tou bann linformasion ki bann dimoun pou mete pou vinn prouve, mem pou poz kestion ki lemond pa enn boul, ou trouv sa la, li pa paret mem dan search engine, li pa paret mem lao. Bann la, tou bann foul ki zot fer lor bann ki finn amenn bann largiman, bann prev. Parey kouma Eric Dubay finn amenn 200 prev ki lemond pa enn boul ki pe tourne. 200 prev. Pa enn prev, de prev. 200 prev ki lemond pa enn boul ki pe tourne. Al resers li, zot gete lor YouTube, parski fasil pou zot gagn li. Zot bizin search, search, search. Me par kont, rant lor BitChute, fer enn resers lor, ekrir net "Earth not a spinning ball". Li paret an premie. 200 proof the earth is not a spinning ball. Mo demann tou bann dimoun ki vremem zot ena lespri, si vremem zot bann independent researcher, zot pa bann close-minded, bann andoktrine, bann ansorsele, al ekout sa, fer enn zefor, ouver zot leker, ekout li avek enn lespri ouver. 200 proof the earth is not a spinning ball. E mwa, mo pou vini, mo pou vinn prouv zot 100 prev dan Labib ki lemond pa enn boul, e mo pou vinn prouv zot 50 prev dan Koran ki lemond pa enn boul, e mo pou vinn prouv zot mem dan bann Vedas ki lemond pa enn boul. Se pou sa ki mo pe dir, azordi nou pe swiv relizion NASA. NASA pe kontrol li pe kontrol secret organisation, li pe kontrol media, social media, e answit ki vini? Vinn bann relizion e bann politics. La vinn bann relizion e bann politik, e mo pou prouv zot la, kouma la, larealite li ainsi la. Premierman, dimoun pou santi zot rebele kan mo pe dir relizion. Kan mo pe dir relizion, mo pe dir tou relizion. Parski ou trouve dan plandemik, bann premie pei ki finn aplik plandemik, ou gagn premie pei, se Larabi Saoudit. Deziem pei, se Itali. Trwaziem, se Izrael. Bann pei ki pe aplik plandemik la, an se moman, se sa bann pei la. Se ainsi ki kan NASA pe dir lemond enn boul, ou trouve bann la tou pe dir, tou bann sef relizie, tou bann klerik, zot pe sipozeman pe lager kont New World Order, zot pe dir ou, zot pe lager kont sistem satanik, apre ou trouv zot met enn boul lemond lor zot latab. Me mo dakor, zot ena drwa, zot ena drwa pou krwar ki lemond enn boul. Me zot bizin rekonet ki zot pa pe swiv Koran, zot pa pe swiv Labib. Seki mo pe vinn prouv zot avek letan. Ki mo pe vinn prouv zot avek letan, avek vre sians. Ki 100% lemond pa enn boul ki pe tourne, 1009 mile per hour. Apar ki zot trouv sa dan, kouma mo finn dir zot, sa bann foto ki zot pe trouve la, se bann foto fake CGI, mem bann video la, se bann fake CGI, ki nou pou vinn prouv zot an tan e lie. Donk, dan sistem hierarchy Satan, nou ena, la, nou ariv lor relizion e bann politik. Answit, nou gagn lalwa e medikal. Zot pe trouve azordi, lalwa e medikal, ou trouve azordi medikal, fakter ki bann la pe servi medikal, zot pe fer bann diktatir medikal lor bann sians non fonde. Zot pena okenn prev ki tes PCR detekte COVID-19. Ou trouve sa bann diktatir ki bann la finn fer la, mo pou elabor enn tipe lor scam medikal. Mo pou fer enn video lor bann scam medikal, e mo pou vinn donn zot mwa bann prev ki mwa mo finn veki lor mo lafami. Bann scam medikal ki bann la finn fer. Kouma dan nou sistem medikal, bann la pe kouyonn dimoun, pe touy dimoun, pe kouyonn dimoun, pe kasiet bann remed, pe kasiet bann remed pou bann maladi. E pe donn nou bann tretman pwazon pou touy dimoun pli vit, pe akseler pou touy dimoun pli vit. Mo pou vinn donn zot bann prop temwagnaz, mwa, seki mwa mo'nn veki, bann scam medikal. Lerla, answit gagn lepep. Answit gagn lepep. Kan mo ti dir zot kouma ki relizion, politik, ena relizion, politik, zot, azordi, seki zot pe trouve, relizion, politik pe servi lalwa, pe servi lalwa e medikal, pe vinn dir bann dimoun pa al fer lapriyer. Kanmem kouma, tradisionelman, mem zot pa pe swiv skriptir, bann dimoun ki pe al fer lapriyer, zot pe mansionn nom Bondie, zot pe glorifie nom Bondie, zot pe inkline, zot pe prosterne, kanmem tradisionelman. Mem pelerinaz, si pelerinaz la zot pe fer, li pa kouma finn dekrir dan leskriptir. Kot dan pelerinaz mem ena boukou bann idol worshipping. Ena boukou bann idol worshipping dan zot prop pelerinaz. Azordi, me selman seki ou pe trouve, relizion e politik, zot finn servi lalwa e medikal, zot finn ferm partou. Donk, ki kalite Die zot pe priye? Enn Die ki pa pou kapav protez zot? Enn Die pa pou kapav protez zot kont maladi, me se ena problem dan zot sistem. Se pou sa ki mo finn dir, relizion e politik, se enn arm, se enn outi de Satan. Mintnan, kifer mo finn bizin elabor lor sa size la? Parski zot trouve ena boukou bann dimoun, kan zot kone nou dan sistem Satan, zot kone Satan pe anplifie so bann stratezi. Lerla mem ki ou trouv ena bann dimoun pou vini pou dir zot, vwala, solision se politik. Solision fode zot rant dan parlman. Me deki zot rant dan parlman, zot rant dan sistem Satan. E ou trouv ena dimoun pou vinn dir zot kouma, vinn donn zot kas pou kapav konbat dan lesistem. Vinn donn zot kas pou konbat dan lesistem. Alor la, ki zot pe demann ou? Zot pe demann ou fiat currency. Zot pe retourn ou ver lesistem. Alor ki mwa, mo pou vinn donn zot bann alternatif ki zot bizin fer pou zot prepar zot dan lekonba kont sistem Satan. Mo pou vinn donn zot san ki demann zot 1 roupi. Parski rapel zot, ki li swa dan Labib, ki li swa dan Koran, profet Moiz, Moshe, kan Die Letoupuisan ti apwint li, ti apwint li pou al fer pli gran mision kont Faraon, lanpir Faraon, eski li ti demann Die, donn mwa finans, donn mwa sponsor? Eski Moiz ti demann Die, donn mwa sponsor, donn mwa? Nou pa bizin finans, nou pa bizin kas nou. Seki nou bizin, ki nou bizin, ki nou bizin? Die Letoupuisan. Sinserite ki nou bizin. Sinserite ki nou bizin pou nou kapav konbat lesistem Satan. Me bann ki pou vinn dir zot kouma donn zot kas, donn zot kas pou zot kapav konbat sistem Satan, se enn piez. Bann la pe retourn ou ver sistem Satan. E zot pou servi boukou bann mansonz, boukou bann desepsion, kouma mo pe dir zot, bann mansonz ki avek, an tan e lie, mo pe vinn explik zot, mo pe vinn elabor lor sa bann size la. Kan tigit dimoun pou aksepte li, kan mazorite dimoun, mo pa pe get like, mo pa pe get dislike, mo pa pe get tousala. Mwa, seki mo pe gete, parfwa, vremem, kan mo trouv dimoun pa pe interese avek laverite. Zot pa interese pou konn laverite Bondie. Zot pe rod konn laverite selon zot fason ki zot pe oule konprann. Me zot pa pe oule konprann laverite Bondie selon plan Bondie. Zot pa pe rod konn ki seki ena dan Lekritir, e zot pa pe aksepte seki ena dan Lekritir kan pe vinn devan zot klerman. E zot pe vinn mem dislike bann mesaz ki pe amenn verite, bann verite iltim, bann verite pou retourn dimoun ver Bondie, bon, ver vre ideolozi Bondie, ver lamour, ver limanite, pou invit tout limanite ver linite dan lamour Bondie. Ou trouv pli boukou dimoun pou dislike, ou trouv tigit dimoun ki pou like bann mesaz de verite, pou pe invit zot ver Lezekritir, me an tan e lie, mo pou invit zot ver Lezekritir. La, seki pli inportan, mo finn fer enn introdiksion sistem Satan, enn ilistrasion pou ki zot kapav konprann. Donk, mo rezim li an bref, Satan, so premie weapon ki li servi, se dolar. Deziem weapon ki li pe servi, se bann lezot fiat currency. Trwaziem, se so afiliasion, se bann money masters, bann met moneter. E answit, vinn bann Federal Reserve, bann Central Banking System. Answit, vinn NASA, kouma mo finn dir zot, parski dimoun azordi, zot pe swiv relizion NASA. Answit, vinn bann secret organization, mo finn mansione. Ena media, se social media. Se enn sel bann la ki kontrol tou. Answit, vinn relizion e politik. Answit, lalwa e medikal. Answit, vinn lepep anba. Se de set fason ki mwa mo finn dir zot, ou trouve azordi bann relizion e bann politisien pe servi lalwa, pe servi medikal pou ferm bann lie de priyer kot pe mansionn nom Bondie. Alor, bann lie de priyer, mem li tradisionel, me bann la ti pe mansionn nom Bondie, bann la ti pe fer eloz Bondie, lanwit lizour, zot ti pe mansionn nom Bondie, zot ti pe prosterne, zot ti pe fer eloz pou Bondie. Me la, ou trouve zot mem, zot pe, kisannla ki pe vinn fer bann diktatir la? Satan pe servi so bann azan. Donk, zot finn fini kone, zot finn fini pran konsians, zot finn gagn mesaz an tout klarte, an tout verite, san ki pe vinn demann zot rien. E kouma mo finn dir zot, ki bann ki pe vinn demann zot kas, bann ki pe vinn demann zot kas sistem weapon Satan, donk zot pe invit zot ankor dan weapon Satan. Bann ki pe vinn invit zot fer politik osi, ninport kisannla zot ete, ninport kisannla zot ete, pe inport mem kouma nou pe dir, mem pli pans, dimoun ki ou panse pli ot nivo, si bann la pe servi kas, si bann la pe servi politik, e mem mwa mo finn dir zot relizion ensi, tou sou kontrol NASA, seki NASA pe dir, me pli devan, mo pou vinn explik zot kosmolozi selon Lezekritir. Answit, zot al trouve dan zot Lekritir ki ena, kan mo pe vinn dir zot, personn pa swiv Lekritir. Fodre mo pe kone ki mo pe dir, fodre mo konpran kan mo pe pran dir enn parol kouma devan tout limanite. Personn dan Lil Moris pa pe swiv Lekritir. Mo repet li, personn dan Lil Moris pa pe swiv Lekritir. E mo pe vinn prouv zot sa an tan e lie, e ou trouve zot tou, zot pe swiv hierarchy, le sistem satanik, san ki zot rann zot mem kont. Me mintnan zot finn kone kouma sistem la pe opere. Aster se zot lib pou swazire, pou zot res dan plan Satan, oubien pou zot retourn ver plan Die le Tout-Puissant, dan so pwisans, dan so lamour, se dan so klemans e dan so pardon. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.